بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Ибну Аби Дам абулев гӀалимчияс шартӀ гьабунин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, шартӀ гьечӀин абун гӀемераб жамагӀат, жал гьересиялда тӀадрекъарал рукӀиналдаса божарал ругел, гьел эркенал рукӀине шартӀ гьечӀин абун, гьединго гьел бихьиналги рукӀине шартӀ гьечӀин абун, гьединго гӀоларин абун, гъо нугӀлъи абулев чияс абунани, дида гӀадамал рагӀана жодоца гьади-гьадинаб жо абулайин абун, гьехил гӀаксалда гъос абилин абун, дица нугӀлъи абула, хӀакълъунго гьагъав чи пуланав чиясул вас вугин абун мисалалъе босун. Гьединго нехеца цӀалана данде инкар абулев чи гьечӀонани, бегьулин абун чиясе жинца нугӀлъи абизе, пуланав чиясул бетӀергьанаб жо гьагъаб бугин абун, жинда рагӀиялдалъун нехеца рехсон арал чагӀазасан, ай гӀемераб жамагӀаталдасан рагӀиялда мугъчӀвайги абун, гъосул бетӀергьанаб бугин абун нугӀлъи абизе бегьулин абун, яги гъосул кодоб букӀиналда гъов жо букӀиналдалъун гъолда мугъчӀвайги абун, гьединго гъос гъолда тӀад хӀалтӀи гьабиялдалъунги, бетӀергьабаца хӀалтӀи абулеб гӀадинан, халатаб заманаялъ гӀадаталда, гьединан гъолда мугъчӀвайги абун нугӀлъи абизе бегьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гьелдаса гъоркьа бахъанин абун, ай гъосул кодо гъо букӀиналда, гьединго гъос гъолда халатаб заманаялъ хӀалтӀи гьабулеб букӀиналда мугъчӀвайги абун, гъосул бетӀергьанаб гьагъаб жо бугин абун, гьелда мугъчӀвай гьабун нугӀлъи абизе бегьи абулеб жоялдаса гъоркьа бахъанин абун, лагъ, цинги бегьуларин абун нугӀлъи абизе, гӀицӀго цо чиясул кверщаликь цо вас вугин абун, гьединго халатаб заманаялъ гъос гъосда тӀад хӀалтӀи абунайин абун, гъосул лагъ гъов вугин абун нугӀлъи абизе бегьуларин абун, жинца гьелде данде къан горонани, гъов жиндихъ кверщаликь вугев чиясул рахъалъан жинда рагӀараб жо гъов жиндир лагъ вугин абун, гьел гьебги данде къан горонани нугӀлъи абизе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана цебе араб жо цадахъ ккун, гьелда мугъчӀвай абун, ирсалъе щвараб гъосие гъоб яги бичунищ босун букӀараб гьагъаб. Цебе араб жо жинда лъалеб гъосие гъоб ирсалъе щун букӀин яги бичун босараб букӀин, гьелда мугъчӀвайги абун нугӀлъи абизе бегьулин абун, гъосул бетӀергьанлъи гъолдаса тӀаса ине рес бугонанигицин, гьелде ахӀулеб хӀажат ккун букӀиналъе гӀологи, аслу главный жо букӀиналъе гӀологи, жеги гъосул гъолда тӀад бетӀергьанлъи нахъе хутӀи. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: وشرط ابن أبي الدم في الشهادة بالتسامع ألا يصرح بأن مستنده الاستفاضة ومثلها الاستصحاب. Ибну Аби Дам абулев гӀалимчияс шартӀ абунила, гьев ккола нехер мазгьабалъул, ай ШафигӀиясул мазгьабалъул гӀалимзабазасан гӀалимчи, жив 543-абилеб гьижрияб соналъ гьавурав, 642-абилеб гьижриялъ хвезеги хварав. Гьеле гьес шартӀ абунила, условие лъунила, нугӀлъи абулеб бугонани дица мисалалъе босун, гӀемераб жамагӀаталдасан рагӀун, пуланав чиясул бетӀергьанаб жо пуланаб жо бугин абун. Гьединан рагӀун нугӀлъи абулеб бугонани шартӀ бугила, нугӀлъи абулев дица баянаб куцалда абичӀого букӀине, жинца мугъчӀвай гьабулеб жо гъоб гӀемераб жамагӀаталдасан босараб жо бугин абун. Гьединан баян гьабизе бегьуларин абун, баян гьабунгутӀи шартӀ бугин абунила Ибну Аби Дам абулев гӀалимчияс. Гьединго гьелда рехион букӀунила нугӀлъи абулев чияс баян гьабизе бегьуларила, цебе араб жо жинца гьалмагълъилъун ккун, гъолда мугъчӀвай гьабун, ирсалъе щун букӀин, лъана дида цебего гъосие гъоб, яги бичун босараб букӀин гъос гъоб. Гьеле гьелда мугъчӀвай гьабун дица нугӀлъи абула бугойин абун абизе бегьуларила, нугӀлъи абулев чияс баян абизе бегьуларил гьабунани, нугӀлъи къабул гьабуларин абураб магӀнаялда. ثم اختار وتبعه السبكي وغيره أنه إن ذكره تقوية لعلمه بأن جزم بالشهادة ثم قال مستندي الاستفاضة أو الاستصحاب سمعت شهادته. Цинги дов Ибну Аби Дам абулев гӀалимчияс тӀаса бищанила, гьесда нахъги вихьанила Субки абулев гӀалимчи, нехер мазгьабалъул гӀалимчи. Гьев гурев цогидав гӀалимчиги, гъос тӀаса бищулеб буго, гъов нугӀхи абулев чияс жинца рехсананани доб, ай жинца мугъчӀвай гьабула бугеб жо, гӀемераб жамагӀаталдасан дица босараб жо бугин абун, дир мугъчӀвай гьабулеб жо бугин абун. Гьединан гьеб рехсанани, жиндир гӀелму лъай къуватаблъун гьабун, къуватаблъун гьабизе букӀина гъособ рехсанани. Дица цин чӀван къотӀулеб буго нугӀхи абулеб жоялдалъун. Дица абулеб буго, дица нугӀхи абуна, гьаб жо гьагъасул бетӀергьанаб жо бугин абун. Гьеб бакӀалда дица сразуго дир мугъчӀвай гьабулеб жо, жамагӀаталдасан босараб жо бугин абураб жо абулеб гьечӀо. Гьелдаса хадуб абулеб буго, дица гьединан нугӀхиги абун хадусан, дица абулеб буго, дир мугъчӀвай гьаби буго, гӀемераб жамагӀаталдасан боси яги цебе ккараб, ай, цебе гъос бетӀергьанлъи гьабураб жо, ирсалъе щвараб бугин абун, гьелда мугъчӀвай гьаби дир бугин абун, гьединан абунанани, гьеб мехалъ гӀенеккулела дир нугӀхиялъухъин абун, тӀаса бищанила дов Ибну Аби Дамица, гьединго Субкиявги гьев гуревги гьесда нахъвихьанила. وإلا كأن قال شهدت بالاستفاضة بكذا فلا خلافا للرافعي. Гьединан гьечӀонанила, бачӀинахъего гъос абунанани, дица нугӀхи абула, жамагӀаталдасан босун, пуланав чиясул бетӀергьанаб жо гьаб жо бугин абун. Гьеб мехалъ дир нугӀхиялъухъ гӀенеккуларила. Цин чӀван къотӀун абизе ккола дица, дица нугӀхи абула, пуланав чиясул бетӀергьанаб жо гьагъаб бугин абун. Хадусан абизе бегьула дица, дир мугъчӀвай гьаби, жамагӀаталдасан боси бугин абун. Амма РафигӀи абулев гӀалимчияс абураб жоялъул гӀаксалдайила, гьес абулеб буго, зарал гьабуларин абун, мутӀлакъаб къагӀидалда мугъчӀвай гьабулеб жо рехсанин абун гъов нугӀхи абулев чияс. وأحترز بقولي بلا معارض عما إذا كان في النسب مثلا طعن من بعض الناس لم تجز الشهادة بالتسامع لوجود معارض. Дица цӀуни гьабулин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, дир рагӀиялдалъун мугӀарид, ай дандечӀи гьабулев чи гьечӀонани абураб. Нехеца цӀалун букӀана цересел дарсазда чиясе бегьулин абун, дандечӀи гьабулев чиги гьечӀогун, жинца насабалдалъун нугӀхи абизе, пуланав чияс вас пуланав гьагъав вугин абун мисалалъе босун. Гьединго нехеца цӀалун букӀана нугӀхи абизе бегьулин абун, дандечӀи гьабулев чиги гьечӀогун, цо чиясул бетӀергьанаб жо гьагъаб бугин абун, гьеб горебги нехеца жиб цӀалараб. Гьелев дандечӀей гьабулев чи гьечӀогун абураб жоялдаса гъоркье бахъанила, насабалъулъ нугӀхи абулеб бугонани, мисалалъе босун, гӀадамазул цо чиясул рахъалъан тункахӀунси бугонани, ай дандечӀи абулеб бугонани. Дица нугӀхи абулеб буго, мисалалъе босун, пуланав чиясул вас гьагъав вугин абун. Дица мугъчӀвай гьабулеб букӀана гӀадамазул жамагӀаталдасан абураб жоялда, гъоз абураб жоялда. Гьанже гӀадамазул цояв вахъанани данде инкар гьабизе, гьеб мехалъ гъодинан гӀадамазул жамагӀаталдасан рагӀараб жоялдалъун нугӀхи аби бегьуларила, щегорехи дандечӀей гьабулев чи ватарав вукӀиналъе гӀоло. تنبيه: يتعين على المؤدي لفظ أشهد فلا يكفي مرادفه كأعلم لأنه أبلغ في الظهور. КантӀизарийила, нугӀхи тӀобитӀулев чиясда тӀадаб бугила, нугӀхи абулев чиясда тӀадаб бугила жинца ашгьаду абизе, ай дица нугӀхи гьабула абураб рагӀи гьес абизе тӀадаб бугила. Цинги гӀоларила гьеб ашгьаду, дица нугӀхи гьабула абураб рагӀиялъул бакӀалда гьелъул магӀна цогояб рагӀи абизе. Ай дида лъала абураб рагӀи, магӀна цого гӀадинаб жо гьечӀищха? Гьединан гъоб дица нугӀхи гьабула абулеб рагӀиялъул магӀна цогояб рагӀи абунанани, гьелъ гӀей гьабуларил. ТӀадаб бугила нугӀхи тӀобитӀулев чиясда жинца абизе ашгьаду, дица нугӀхи гьабула абураб рагӀи абизе. Щегорехи, дица нугӀхи гьабула абураб рагӀи бугила дие цо жо загьирлъиялъулъ цӀикӀкӀун рагӀа-ракьанде щвараб, цо жо дида лъалеб букӀиналъулъ цӀикӀкӀун рагӀа-ракьанде щвараб бугила ашгьаду, дица нугӀхи гьабулайин абунанани, цогидаб рагӀиялдаса. Гьелъие гӀоло гъолъул магӀна цогоялдалъун нугӀхи гьабулаго абунани, гьелъ гӀей гьабуларила. ولو عرف الشاهد السبب كالإقرار هل له أن يشهد بالاستحقاق؟ НугӀхи абулев чиясда лъанананила, цо чи гьаб тӀехьалда мисалалъе босун бетӀергьанав вукӀиналъе сабаб дида лъананани, гъов мукӀурлъана мисалалъе босун, гьаб тӀехь дир бугин абун. Гьанже дие бегьулищила нугӀхи гьабизе, гьагъав чи гьаб тӀехьалъе рекъарав вугин абун нугӀхи гьабизе бегьулищила? وجهان، أشهرهما لا، كما نقله ابن الرفعة عن ابن أبي الدم. Гьелъие кӀиго нух бугила, ай гъов, гъохьие гьаб тӀехьалъе рекъарав вугин абун нугӀхи гьабиялъе кӀиго нух бугила, бегьулин абулебги бугила, бегьуларин абурабги бугила. Гьеб кӀиялъулго машгьураб бегьуларила, нугӀхи гьаби гьечӀила гъосие, гьагъав чи гьаб тӀехьалъе рекъарав вугин абун. Гьединан накълу гьабураб гӀадинан, бицараб гӀадинан, Ибну РифгӀат абулев гӀалимчияс, Ибну Аби Дам абулев нехеца цо цевегӀан рехсарав гӀалимчиясдасан бицун. وقال ابن الصباغ كغيره تسمع، وهو مقتضى كلام الشيخين. Гьанже Ибну Сабагъ абулев гӀалимчияс абулеб буго, цогидав гӀалимчияс абураб гӀадинан, гъосул нугӀхиялъухъ гӀенеккулин абун. Ай, нугӀхи абулев чиясда лъалеб бугонани, гьаб тӀехьалъе гьагъав чи бетӀергьанав вукӀиналъе щиб сабаблъун ккарав, мукӀурлъана гъов. Гъосие бегьулищ, бегьуларебищин абун нугӀхи гьабизе, гъов рекъарав вугин гьаб тӀехьалъе абун, нехеца абун кӀиго нух бугин абун. Машгьураб бегьуларин абураб абуна нехеца. Гьанже Ибну Сабагъ абулев гӀалимчияс абулеб буго, гъодинан нугӀхи абунани, гъосухъ гӀенеккулин абун, гьагъав рекъарав вугин гьаб тӀехьалъин абун нугӀхи абунани, гӀенеккулила. Гьеб гӀенеккулин абурабги бугила ал-Имаму Нававиясулги, нехер мазгьабалъул гӀалимчи РафигӀиясулги каламалъ тӀалаб гьабулеб жо гьебги бугила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехь гӀелмуялда кӀвараб куцалда нахъ рихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги Аллагьас нехее биабихьун гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.